Chitsi ako alliance along ta ako kethek thektik. Itum asar jai katha. Korte ti bang hini. Lasi laso apor ahut jongsi pahai do thektik. Itum laso Karbi Anglong aphan kopine eson ke nangvan pithek nangklem pithekji ko abangke ining arlo chibikok. Pen eson bak keklem thek latum. Laso ning kethe pensi ako non candidate sitame itum aphan ta bahak keme. Ako District Congress a president amatsi ko itum Bokajan aphan ke India Alliance pen apilo. Sonda khasi Diphu headquarter hadak ke thekpik nai. Headquarter lo, council hadak ke dolo. J.I. Kathar, IAS retire. Ante ko-an a ke mi nanglo. Laso apor hadak ko nangklem pikan thek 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 pulote aru ke kiata. Ako laso apor hali itum chepahai dun thekthek pulote. Mo mo ta kekang do polling along monit atum, leader atum, thengsong pen nangkelangji puke. Ketur avi. Athe bisas bang lei. Ayak kong sa velu. Non ne kai buku ke, nephan chot puson ke. Aning visi nephan lang, lak kiak ke nangthon. Ende tini lang ke tini chot. Tini anti ma. Wai phit ke. Anchot de lang pake bon ko kuri chak long ko nangkuri thu. Nang kopisi demand ma demand ko. Pi mane nang nang hang nangpidet ko. Ne non nanghang vangpo. Love you dam na. Abaguri. Hai bi do nang. Kenap Dolamara lo. Ting dun kena. Non kong hong. India Alliance hoi pen. So kacheng lar ba. Monit atum aning arlo kedo ahormu pachun thek ne thekthe lai phong ne dudun. Ananda phone, ananda, ananda phone ko chini. Ini methang pok aphan puson. Tani dai si ba non district ali constituency along isi homosti along a president dodun ko. Eson bak ikang dong a polling aphan ta. Ken bitum thegi ma pa ning ari matha. Lasi. Or si chipidun lo pun te. Chiklem tiji aphan de. Hang ni aphan de. Anu ta pre lo le hang ni thai thili. Kita la non son tui te tui bon te bon to. Monit atum aphan ke nak no uti. Lasi mo pen pu. Korte atum pulo mo haidet pulote.